Gwawr Parry dwi o Hybu Cig Cymru. Dwi wedi bod yn egluro heddiw i'r grŵp sydd wedi dod i Blaencwmpridd am prisiau'r farchnad Bîff ac hefyd egluro pam bod yr lladdau wedi dod â restrictions o ran pwysau i fewn yn ddiweddar. Felly mae pwysau Bîff ar hyn o bryd i fyny 8 ceiniog ar y flwyddyn. Ella fod hyn ychydig bach yn neud efo'r euro a Brexit a bod yr bynt chydig bach yn wanach yn erbyn yr euro. Hefyd, fe ni'n sbio ar throughput trwy'r lladd-de, a da ni wedi gweld bod y throughput i fyny. Mae hyn chydig bach yn neud efo'r pwysau, oherwydd bod llai o bwysau, lle bod pobl yn gyrru nhw ffwrdd yn gynt, ond hefyd mae o'n neud efo teirw ifanc hefyd yn mynd trwy'r farchnad. A hefyd fedrwn ni weld na mond 0.8% mae actual beef wedi cynyddu, ond bod y penna wedi cynyddu tua 1.3%. Nes i gliro chydig bach amdan pam bod y lladdau wedi dod â'r restrictions mewn ar y pwysau. Mae hynna lot i wneud efo'r packaging. Mae'r packaging o maint arbennig i'r archfarchnadoedd. Ac os ydy'r cut yn mynd yn fwy na maint y packaging, mae hynna'n creu traffath yn y lladd-de a yn ystod y broses, a hefyd dydy o ddim yn edrych o dda iawn i gwsmeriaid chwaith. Maen nhw'n disgwyl talu pris penodol ar gyfer be maen nhw eisiau brynu, ac os ydym mynd chydig dros hynny, so well gan nhw adal o'n a talu mwy amdano fo. Hefyd, os ydych chi'n gorfod torri lawr yr toriadau mwy i ffitio yn y packaging, mae hynna'n gallu effeithio ar amseroedd cwcio, a mae lot o archfarchnadoedd rwan wedi dechrau rhoi amseroedd priodol ar gyfer cwcio ar y pacedi, a mae hyn gallu newid profiad byta y cwsmeriaid os dyn nhw'n rhoi gormod neu ddim digon o amser i'r gig goginio. Felly dyna pam mae mwy o'r archfarchnadoedd yn rhoi y pwysau ar y ffermwyr i beidio rhoi yr anifeiliaid mae rhy fawr trwy'r lladd-de.